Mane nwng bo jaga tei waisa state khai manwi bo pharka o jinis no. Bahai khe chwrai rok no nwng tei waisa pharka borok no state khai. Police kun defense kori. Acha bujikha, tamo kok khe tamo. No, tamo chwrai no tubuni application khe sala tonai abo. Chwng guarantee ri mano, chwng ri mano, bahai khe chwng ri mano, direct chwng ri mano guarantee. Chwng athing khe chwng romya khna sini. Agi bo, agi bo, agi bo, agi bo. Chwng kundor borok le. Nongni hwnkhe norok je asami no je abo huyo nongni kaisa tam khlainai hwnkhe asami no je abo hai khe norok. Hwnkhe asami no jodi no hui mankha hwnkhe thik ase na? Hwnkhe chini public je jonosadharon jotono chwng je mono sristi khaimano ble. Khaimano ble, mani bono daito koi na ble, khai da man chung kemon khai chung khanai. Agi bo khai do, agi bo khai. Asami no don nung sungkha ta, bo hai khala oporad khlai ya. Ino gana no tabuk jai mas munu. Agi bo yakar ro. Chung bo yakar sai to ble barga. Rong to bo arrest khai yakar rong yakar ro. Ni chung tang bis bo no paran ni chwrai ble bo. Paran chwrai ni chung asami no chung asami tini maya. Paran ni chwrai ani no kusa. Ani bo naiya. Bo sokto, chwng sai mano, ain kwrwi hai. Naiya, norok, norok naiya. Bo sokto, ani bwsano bo, i parani cherai, ani no bwsa, bo kintu sokto. Hingke haino tong hingke nong bai je drugs no mani no nok bondo khaimaya wngna na. Hai, nok sipai wng tongwi tangwi norok order mani tangwi norok lommaya wngna na. Tamo chwng lom khaisi nok phaio, nok bwsano khobor di nok phaikha ba? Chwng khobor di oi ni. Chwng romwi chwng kuta si songmaya khe nok sabo khobor ri phaikha ba jaga le. He? Sabo. Ekta kok si chwng jobab. Chwng riya, chwng riya. Chwng drugs porjonto khe chwng riya. Nok tangwi khobor mani phaio jaga. Tangwi khobor mana kok nok sabo phone khai. Sabo phone khai nok no. Chwng khaimaya chwng saka bo somoi da, somoi dan khainani. Chini bwskango kisa tudi hin sabe nok tang twi maya ba. Yaphai yakho, chwng yaphai yakho. Chwng saimaya, norok je bahai khe rom khai, bahai khe tamung thwi thango nong saka daityo chwng saimaya. Chwng yaphai yakho nong no adar khai. Kebo daityo ta twi de. Thwi thango bo daityo koroi. Chwng sungna nangnai kok kintu. Norok tangwi twi maya, kintu nong kebo phano kuno. Arati Debbarma. Nongni mo kami rok hwnkhe? Mo kami wngkha hwnkhe Soma Bazar hinjago. Tamni bagwi norok tini oro kwbangma borok bwrwi bodol rok kuthum laimani khe? Oro borok kuthum laimani karon khai chwng wngkha, mane, chwrai ekjon bini Rakesh ni aro, mane, drugs paina phaio. Hwnkhe chwng bono lomkha, Akash ni, Akash Debbarma ni dogano. Hwnkhe chwng bono chwraini hoite bono lomkha. Jeta a dogan, a dogan o je, bwswk bo jaga o bwswk dogan? Mane iko camp tora o. Hwnkhe bono bo camp tola o? Iko je TSR camp tora o. Hwnkhe je bono chwng lombo ya kwnwi sungnani swkang. Chwng bono kuno kok se sai manliya. Saimaya swkangno mane TSR rok iko borokno thanani sipai rok phaiwi bono lomboi daikhika daikhikano chwng bono kuno se kok sai manliya. Hwnkhe aboni bagwino chwng tabuk oro borok kuthumlai tongo, bono je kisa tikhlai chwng kok kisa kom bes sungnani. Atwi hinwi chwng oro jotono bwrwi rok kuthumlai chwng oro. Ta bwskango tam khlainani muchung? Chwng ta bwskango bono nihir naharwi je OC sir jotono bwchawi oro chini bwrwi songothon bwchawi chwng bono sungnai, mo bo jaga hoite phai, bo jaga hoite tei waisa suru wng saka. Chwng abo chwng sungna muchungo tabuk, bono chwng aswk se chwng kok sana muchungo. Thadi chini bwskango chwng sungna nango, Chwng sungya khe chwng tini hor pai thani chwng oro tongnai. Tebo chwng kusku tuya oroni khai. Chwng orono bwchawi bono sungna nango chwraino. Tablet chanaino. Chwng prai 6:30 khobor mankha, jeno Dokhon Singh camp gana o army parani bororok tei bwrwi bodolrok miliwi khoroknwi borok, khoroksa khe Bishal Debbarma tei khoroksa khe Swagatam Debbarma. Bono kasok laikha, kasok lai eko bongni aro narcotics drugs tongo hwnwi sondeho khai bono bulai tongo. Accordingly chwng khobor nai thangkha tei bongno bo chwng recovery khaiwi camp o tlangkha, safe babe tlangkha. Tlangmani pore chwng eko chini SDPO saheb song thangkha, tei chini okra rok thangkha, thangmani pore chwng search khlaikha. Search khlaimani pore bini yakni dibba kaisa o prai 3 gram, 3 gram yaba tablet tei yaba ni pura mili prai 3 gram hai wngnai, abo chwng bongni hoite mankha. Accordingly abo to a small quantity, small quantity ni bisingo chwng tobo bongni birudde eko bongno chwng arrest khaikha tei section 22B tei section 29 NDPS Act o bongni birudde case nakha tei chwng bongno tini court o challan rwnai. Bwrwi bodol sana thangkhe to bongni legally kuno khomota kwrwi ba legally kuno approval kwrwi, abo parani hoite jehetu chwng kaisa concept tongo community policing tei beat policing bini madhyome borok khaio, kintu bini bisingo bo koyekjon tongo, koyekjon tongo ain bujiya bai borok mane tamo sanai ain beni kam atwngna thangkhe nije bo ain swbaina nai tongo. Abono bongno bang koinai je nok bujidi, ain no bujidi, otherwise ain jotoni bagwi soman. Nok jodi ain beni kaisa manwi bondo khaina thangwi jodi kaisa nije ain swbai khe norok bo yakar jaglak. Nokni birudde bo same ain je tongo ain no to chwng action nahana baddo tongnai. Abo jehetu ko bini je phalnai je Swagatam, obo camp ni gana o nok tei ko ari camp ni gana o dukan, aro no tongmani, aro no bono manjakha, aboni bagwi ko parani borok kuthumlai aro no toli bini bo eko swbaijak kha. Abo chwng nailai tongo. Bini bumung to ang thik saimaya kho, oro naib subedar khoroksa tongo. Obo 10 by 20 sani camp. Actually, kubui kok sana thangkhe public ni no dus. Aro public rok saimani tongo, ani para o sabo tongo, sabo kwrwi, abo saimani tongo, saimani bo oro koyekjon tongo, public je saimanai chwngno sahajyo khaiya. Besir bhag to sahajyo khai, apni chwngbo saimano, 2 mas wngnai, o Swagatam Debbarma no chuak phalnani manwi ang nije khud romwi tubukha, romwi tubui bono court o challan rwkha, court ni hoite bo tai dino bail manwi phaikha. Tabuk bini oro kubui kok sana thangkhe oro to kebo phunugwi phailiya. Biyani manwi kebo phunugwi phailiya, bini bisingo bo jodi khobor manwi tong khai khe, chwngno sahajyo khaidi, nije ain jodi yago nahar khai khe to ain jotoni bagwi soman. Ang jodi ain nije yago nahar khe ani birudde bo ain phaino.